Uma rikut en parin ukertong ke Kongres na khatlai sapai saksnyang habapan jingkershan na kipatba ke constituency ulaong. Ngawan na kalong yeng badung, lada nga job, kande ka jing job jung ki badung, kinong rep bat nong belas ngi. Ulaong ka jing temu bat katong ke bahak mat bantrei na kabenta ke bahak kamet jung ki patba, kalong halor ke kendau ka siam. Katkum ka jing syam jong ulaong baka an kabayade bat ke kendau ka siap hapo district council, kadang long kabatulan dak ba ay nuksaru halor ka jing syempor habale kilan holding certificate lani kipata uong balada wan ha ka jing job un pen klan bat pen thama ya ka rukam trekam da ka ba pendan kam ya ka internet bat kor computer ne ban le digitalization no ya ka rukam trekam bat kipat ba ki bakwa ban apply kilan holding certificate kila ban le link ba ki common service center lani online. Ulaong ru baka district council kadan ya katanat market kum ta dan kam man pen klan ya ka kenang baki samla kin yo kam yo jam kum ju ru ban thaw ya ki yo delang ni wholesale market kenang ban lat ki brio ki banabar ka jela ban penjam dor ki mar bat mi ki nong rep kum usinsar shin rai bat sing kam wi ni ki candidate ujele ye election emo ye katu kani teli ki thong ko bo hakmat ko wenang kong do to halor ka khendau ko chia hakajing cham ko yonga lene hakajing yo ko yonga ka ain lene ka kendon heya to wa ka khendau ko chia ko yong i apo ka district council kat kam wo de pengkop bore ka dang man ko telot kam gunuksa hawile i ye ke land holding certificate lene hawile i ye ka pata hali ko yong i chamiwa dangbun ki kenrum ki kenram lene ki jingduna hapo ke council kam gunuksa hawasu ye ka baistam hapo ke council chem woto wa hab yenyi do lani wajrong hab iwo pelut ye ka por ko islam ne pha hadu ka ni umpam le ki da ka system ko thme ko khut ki ka digitalization lene ka computerization ndre dang le i dang a ki ye ki slip da ir kwam tho ta halor gani kunong rem emo ye kathong wo penchina chuchu lene wo pengklan chuchu ye ki kendon ye ki ai ha kwa open sting yer kwam krekam hapo ko konsol ha kwa ki paiba ki wo kwa u apply ye ka land holding certificate lene ko kwa apply ye ka pata hali lene wat ye ki vi ki jing tho ye ki ulai lamba ki common service center lene ki te ki thao online ki em pun hajan chnong yong i ne pha kat kamu ya kajuk kat ni i am kami wo yobot ya kate ke perthai theme ko man ke digitalization ka kwa open suk chuchu open smart chuchu ye kom krekam chuchu emale ye kathong ha kwa uthau ye kilat kuluti lengba ki kendon ki ain hapo ke council ha kwa upeng klan ya ka senchar ke khadar hapo ke district council kamjo upeng klan ya ka senchar ke khadar ha ka dorbar elaka lene wo epor chuchu ya ka dorbar elaka lene ye ki dorbar chnam khnangwa ka imlang ka salang pyong i ka te ka senchar ka khadar pyong i kamwa yo ina du handai yuman ko ko scam ka jat bru yong i yuman ko ne ko sa hei jo epor la sняw ha ni ko por uang wa ka district council em ko katu ka ni teli ki department kam ka department ko khut ki ka market department lene ka te department he to wa ki yaw ki ha ho tip chie wa ha po ka district council mye i wo kular ya ki khenro do kam do jam uang i wo uthong khi na hanre ha ka jing yo ki yong asemen ha ka jing chem ki yong asemen ye hi u yarap ya ki khenro do khi do khan dewo pengku chuchu i ya ki kamrep ki kamreng lengba ka ni ke department
ku anggi ke market department. Hakwa open klan cucui ya ki yao ki hat. Kamtam haki tan border. Kenang wa lengba kini ki yao ki hat. Kinong chong chnong yung inadu ki manbe ki manpa ki kwan kendro. Ye ki u yo lat u kwamai lene u im jak po lene u yen hei ki jak yong ki. Ta hei joy por. Senyao le u ong wa datuk ke por. Ya ke konsul wa bau na i ya ke wholesale market. Lene kata ke yao dailang. Ne ba dew em ya ke ni ke yao dailang. Kini ki bru ki wanted ye ki marap yung i ko nabar mye ki lene myo lat ki wo khnyat ju bor lene wo penjam dor ye ki marap ki mariang ki wa ki bru yung i penmi ki kam usuro usin u cermet ne ba elew angam te kat kam ko man kat te hi chiamwa usuro u cermet usin wa kiwi ki marap ki wa ki bruyong i rap ki lene ki nong chong chnong i rap ki cham wa kadori to da bo chwa da kitai ki wan thet na nei ta na ketika daw em kam ye i wo emmi ye ki kendon ki ai hakwa u penchnai lengba ke market department khnang wa ki nong rap yong i yu ki ye kala hakwa u penmi cucu lene yu man kate ke kamreng yung ki ke waku chikmat ku myo ki vituan ku chim ke bu ya kador te joy porle snyaw untuk dukat ye ke kamrep cucu emile ye ki thau ki u paunam hapo kani ka constituency ki yong i kamu nuksa kam ke sapai ke yoksi lene kini ki than ku em harut ke wa kupli lene wat na ki than ku em harut mentang iye i wo thau ye ki lat ki luti wo kamno wo pengku ye ke kam jungok ke lene ku ong ki ke tourism ne ba lengba ke jing pengku ye ke kam jungok ke perthai ki khenro yong i daw yo ki ye ke lat ke luti hakwa ukwamai jakpo lene im jakpo na katu ke kam kunuksa ye guchna ye kenja homestay lene ki thausa ye ki bru ke wan nabar hejo epor ye guman kam ki torkai lene ki kinong ya luti ya kinong wan jungok ke kanile mani ko ke wi na kalat ko wa ukwamai jakpo ki khenro yong i ki wadok ki dokan kadu gamte ngasnya halor kani kam jungok ke perthai em kam wo penmi i ye ke department hapo ke district council ukut ke tourism department khnang wa kini ki uro yuman ki kulai bai kulai renti sausi wang kat kawaman hikate hapo ke council chiami wa emi sibun ki jing duna lene ki sibun ki jing tko haki department ko pher yeu cham wa hakpo ke education department man ko kuda her dor pa kat kawaman kate ta cucu emle ki department ki wada chap pendok kam ke fishery department wa ki department hapo ke council tengah ke jing snyau ku yonga wo pengku lene wo pengkup bor ya ke district council em kami wo bok cucu ya ke department ki wo pher wo hejo ipor wo thok le ya ki lat ya ki luti wo chna ya ki kendon ya ki ain ha kwa uyo wo pengku cucu ya ke imlang ke salang pyong i wo hejo ipor wo pene wo pensa ya ketika ruti ke rustor ke yong i koman kawina kamat ku em kam do hapo ke council kam gunuksa emle ke jing tmu hakwa ke council lene ke
District Council kayong i happy i wo thau ya kalat kuluti wo kamno wo punyo i ya ka schedule tribe certificate cha kinong chong chnong kayong i ta halo hargani le man go ko em kam ha aku thau i ya ki kendon le ne wo pungklan i ya ki kendon i ki ai ta khado hargani ko por snyao nakaliang kayong ai em mo ka thong hakaw pengkup buar biang wo pen scam biang wo pengklan biang sa chisien ya ka district council kat kam wada pengkup buar ka hapo ka sectional da kariti senchar lene ka constitution yong kari India kubles pun kat ugam te halor kini ki thong ki yonga ki uda po hakmat kwa o upen che chiki pai ba wanga yenyo ha kanong rim wo plam nei penta ka hok ke yong pai ba hapo ka consul we hajo ipo wo khain ko ro lene wo bo ya ka jaj bru hakmat we wo ei chwa ya ki vi tuan ki jing mentoi chaden nga to u candidate wo wan na ka long yung ko wado kerpat hakani kapor ya kinong chong chnong yong ko khatle sapai sa sneng district council constituency nadu ki manpa ki manbe ki khon khro khulot syapa jet yanga syapa penjob yanga daka jing maya hakani kapor khut yepi kerchan yanga daka jing maya ladanga job ngale usuklianga yapi daka jing maya lada kinong chong chnong penjob ki nga kani penyoga wa ka jingjob ki yong i to percha ya ka spa ko bum hak ka jingjob ki yong i to ka jingjob yong ki kop chiliang ki sam chiliang ka jingjob ki yong i to ka jingjob yong ki warap ki wariang ki ki melas ngi bless bu